Oke deh, biar tidak terkadang ada yang terjadi ketika dibongkar, misalkan seperti ini ya, itu malah si rasio bunyi ada, dulu pernah ada ya punya pengalaman seperti itu, tapi saya pribadi alhamdulillah tidak pernah terjadi ya. Oke, selamat pagi dan hari ini mau berbagi info ya untuk seputar kelatak-kelatak ya. Untuk teman-teman, ini ada motor ya, motor matic ini dia ketika dia dibuat jalan yang agak bergelombang ya, seperti jalan yang kurang rata ataupun sejenisnya. Nah, ini di bagian belakang itu bunyi seperti ada kayak yang klotok ya. Dia ketika ada ground jalan ya, jalan yang berlubang ataupun jalan rusak, dia bunyi tok tok. Nah, seperti itu yang perlu kita cek. Yang pertama itu gerak bebas si as roda belakang. Nah, kalau pengeceknya gini ya, kalau yang ke depan dan ke belakang ini dia itu memang ada speleng, karena ada beberapa gigi rasio ya, dia ada gerak bebasnya. Nah, kalau yang di belakang ini yang perlu kita cek itu ke kanan dan ke kiri ya, maju mundur gini ya. Nah, ini coba perhatikan ya. Dia itu sampai berbunyi deh. Nah, ini ya gerak bebasnya ini ya. Ini dia terlalu banyak, akhirnya timbul suara bunyi klotak ketika ada ground jalan ya. Nah, seperti ini ya. Nah, kalau yang bagus itu seperti ini dah, yang di bagian sini. Yang as dapat CVT ini ya, dia tidak ada bunyi sama sekali, dia span ya, kenceng ya. Kalau yang ke depan dan ke belakang ini dia itu emang ada gerak bebasnya karena ada gigi rasio. Nah, kalau dicek maju mundur gini ke kanan ke kiri ya, itu bagusnya tidak ada spelling ya. Ya, berarti kalau yang kayak gini dia itu terlalu banyak spelling. Nah, di sini langkah awal kita tap dulu olinya, dan ini untuk kabel rem ini dilepas dulu ya, baru kita tap oli. Nah, seperti ini dah. Nah, gini dah ya, untuk seputar klotak-klotak yang seperti ini ya, itu bisa terjadi di semua jenis motor matic, tidak Yamaha, tidak Honda pun bisa terjadi ya. Oke dah, sebelum dibongkar ya, lanjut ya. Sebelum dibongkar, alangkah bagusnya di bagian sini untuk seputar perpak ya, ini usahakan bersih dari debu ya. Kita semprot karena nanti si packingnya kita pasang kembali, tidak perlu dilem dan juga tidak perlu diganti ya. Jangan lupa di sini masih ada satu deh.
sambil diperhatikan untuk si packing jangan sampai rusak. Seperti ini deh ya. Ini nanti kita kasih ganjel dengan tutup laker ya. Oke dah. Nah, alangkah bagusnya sebelum kita melepas si gigi rasio, bagusnya kita tandai sendiri dengan titek ya, biar nanti ketika pasang dia sesuai awal ya. Kita tandai seperti ini, kita fokus ke sini ya, dapatnya ini. Dan di belakang itu kita melepasnya barengan biar tidak beda sama pasangannya ya, kayak gini dah ya. Oke, setelah ini ya, nah ini kita tandai juga. Ini kita tandai juga. Seperti ini ya. Oke deh, biar tidak terkadang ada yang terjadi ketika dibongkar, misalkan seperti ini ya, jadi malah si rasio bunyi. Dulu pernah ada ya, punya pengalaman seperti itu, tapi saya pribadi alhamdulillah tidak pernah terjadi ya. Nah, ini dah yang perlu kita sampaikan itu adalah ini, dia itu ada gerak bebas yang agak banyak ya, bagian sini ya. Nah, ini ya, ini nanti kita kasih ganjel pakai tutup laker bagian sini ya. Oke dah, ini saya ambilkan tutup laker yang kayak gini ya. Kita ambil. Ya. Kita paskan ya seperti ini ya. Kita lanjut untuk pemasangan ya. Ini ada titik yang bekas si klip ya, kita pasangkan kembali. Nah oke, seperti ini dah ya. Baru kita pasang ini si ganjel ya, kayak gini ya. Gini tidak apa-apa, ataupun ini juga tidak apa-apa ya. Ini deh. Lalu kita pasang lagi sesuai yang kita tandai tadi ya, kayak gini ya deh. Oke ya, ini sudah sesuai tadi tanda, dan juga di bagian dalam kita cukup tadi ya, tutup laker yang ukurannya kira-kira pas gitu, kita ambil untuk buat ganjel. Nah, dan selanjutnya kita pasang sudah untuk packing ini, kita benar bersih.
kayak gini ya. Ini sengaja tidak tak cuci pakai BBM ya, karena di oli ganjel masih bagus dan cukup ganjel saja. Dulu seperti ini itu awal mula aku dapat ilmu itu ada di ya, make all. Dulu pernah ada yang seperti ini dan saya lakukan dengan cara kayak gini juga. Alhamdulillah sembuh deh, juga itu aman, jaminan. Pastikan putaran ini juga dipasang baut, diputar itu tidak seret ya, kalau itu ketebalan ganjel ya. Ya, kita cek. Nah, untuk putaran enteng ya, kita cek speleng udah tidak lagi bersuara, aman. Lanjut untuk kita memasukkan oli gardan yang baru. Jangan lupa ring ini ada ya, ring ini kita pasang kembali. Tetap ya, putaran enteng ya, putaran enteng, goyang tidak ada suara lagi. Nah, udah aman. Nah, jadi seperti itu ya teman-teman. Untuk seputaran klotok-klotok, coba cek untuk di bagian as roda belakang, kita goyang maju mundur gini ya. Nah, kalau spelengnya banyak, coba sampein ganjel ya, ganjel kayak tadi, dengan cara tadi. Tidak perlu banyak biaya, cukup diganjel pakai itu sudah aman. Dipakai tahun-tahun juga aman ya. Nah, kita saling berbagi pengalaman, semoga bermanfaat. Jangan lupa like and subscribe. Terima kasih.